Gutanguza icesi indwi yahariwe gukingira amazi, kuko tuzohimbaza umunsi mukuru wahariwe amazi ku itariki 26. Rero uyu munsi turiko turavuga, twavuze yuko gukingira amazi hocibwa imikobeko, hocibwa imikobeko kugira ngo dukingire amazi, twongere dukingire n'isi ndimwa. Rero duciye dusimbira ngaha aha mu murima wa koperative Sangwe yo ngaha mu Mugamba, kugira ngo turabe yuko bashyize mu ngiro ibyo twavuze, kuko uriko urarima ugomba kurima kijambere kugira ngo urime wimbure, uteza gukingira isi. Nico gituma mubona turi ngaha, basanze umurima mwiza w'ibiraya, umurima mwiza mu murima uciwemwo imikobeko, hateweko n'ivyatsi, biboneka neza yuko umugambi bawutahuye. Turashimiye cyane rero, turashimiye koperative ko yumvise akamo ka leta. Amahera leta yahaye koperative Sangwe, turabonye iby'ukuri ko atapfuye ubusa. Turabonye yuko miliyoni 10 babahaye, batubwiye yuko amwe bayakoresheje mu gutera ibiraya, ayandi bazayakoresha mu bworozi. Turaronka intererano ya leta, batuhaye imiliyoni 10 ku musozi. Mugabo kugera aha bigeze aha, twebwe twaciye dufata tuti izi miliyoni 10 reka tuzigaburemwo habiri. Twaciye dutangura dukoresha igice c'imiliyoni 5, hanyuma ubu rero tukomeza tugira amanama kugira ngo twiture abasanzwe bayaduha mu ikomine. Izo zitanu zisigaye tugomba yuko tuzoca tuzishira mu bworozi nabwo. Umugambi mwiza cyane rwo turabakengurukiye, twatumvise ko bashize mu ngiro ibyo leta yabasabye. Ibyo tuca dusaba rero abandi barundi bose uko bakurikiza ibi tubonye ngaha, bariko bararima, bafite umugambi wo kurima, babanze bakingire isi ndimwa, bongere bakingire n'amazi, bace imikobeko nk'uko mubona ngaha bayiciye. Hanyuma rero tukabasaba rero yuko ibyo bakora byose bora barya amafaranga leta yabahaye ntibayonone, babagwire n'ikimazi, barime borore.